Алани аргъуыды 1100 азы юбилейы бӕрӕгбонмӕ та Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты 190 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕудзысты, ууыл ныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Радих сӕ кӕндзысты 2020 азы. Бакусдзысты, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕйӕн бахӕс кодта уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Хъуамӕ сбӕлвырд уой, реставраци чи кӕндзӕн, уыцы куыстуӕттӕ. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны мадзӕлтты сӕрмагонд программӕйы проект дӕр. Йӕ фӕлгӕты сараздзысты алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, хъусӕм дӕм. Раст зӕгъыс, Марат, ӕцӕгӕйдӕр арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ уый тыххӕй ӕз ныртӕккӕ бӕлвырддӕр сымахӕн радзурдзынӕн. Бирӕ уазджытӕ ӕрцӕудзӕн Ирыстонмӕ, ӕмӕ канд Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ дунейы алы рӕттӕй дӕр. Уый тыххӕй ӕрӕджы журналисттӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы епископ фыд Леонид. Дины кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уазджытӕн цы равдисой, уый сын ис. Президент куыд загъта, афтӕмӕй хорз уаид бӕрӕгбоны цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты куы бацархаиккой Уӕрӕсейы субъекты паддзахадон органтӕ, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ дӕр. Ацы бӕрӕгбоны аразджыты хъӕппӕрисы фӕрцы 2002 азы адӕм фендзысты ӕппӕт адӕмон наукон конференци. Баст уыдзӕн Аланийы ӕмӕ Кавказы историимӕ. Уыимӕ ӕрӕджы райдыдтой кусын документалон кинонывыл дӕр. Фӕцӕудзӕн зӕрдӕмӕ куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Уыимӕ бацархайдзысты Алайнаг библиотекӕйыл дӕр. Уыцы проектмӕ бахӕсдзысты наукон ӕмӕ аивадон литературӕйы актуалондӕр ӕрмӕджытӕ. Проекты сӕйраг нысан у ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын. Уӕдӕ 2002 дыккӕгӕм азы та хъавынц тематикон равдыстытӕ скӕнын, арӕзт ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы национ музей. Йӕ сӕйраг темӕ Аланийы аргъуыдыл 1100 азы. Адӕм рӕгъмӕ рахӕсдзысты Аланимӕ чырыстон дин куыд Аланимӕ чырыстон дин куыд ӕрбахӕццӕ, уыцы историон цаутӕ, уыимӕ ма национ музейы сӕвӕрдзысты экспозици дӕр. Уӕдӕ ма фӕнд кӕнынц театралон фестиваль дӕр саразын. Уый дӕр баст уыдзӕн историон хабӕрттимӕ. Ӕвдыст ӕрцӕудзысты реконструкцигонд цы мигӕнӕнтӕ ӕрцыдысты, уыдон дӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма ӕвдыст ӕрцӕудзысты музейтӕ се хсӕн цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон, сӕ нӕмттӕ Сокровища Аланского царства ӕмӕ Алания истоки цивилизации, зӕгъгӕ. Сӕ сӕйраг нысан у иумӕйаг культурон ӕмӕ аивадон зонындзинӕдтӕ апарахат кӕнын. Алани чырыстон аргъуыды 1100 азы бӕрӕггӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты реставрацигонд ӕрцӕудзысты цалдӕр культурон объекты. Уыдоны хсӕн хъахъхъӕнӕн фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ, уыдоны хсӕн Зруджы аргъуаны бӕстыхай, Уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгийы аргъуан, ирон ӕмӕ илинаг аргъуантӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Козат хъахъхъӕнӕн гӕнах ӕмӕ Заманхъулы цы зылын цырт ис, уый дӕр. Стӕй нӕ республикӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл цы музей ис ӕмӕ ма Къоста 1805 азы цы хӕдзары райгуырд, уыдон дӕр. Уӕдӕ спорты уарзджытӕн дӕр ӕхсызгон лӕвар. Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн Андиаты Сосланы номыл ӕппӕт адӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕцтӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон ерыстӕ аивадон гимнастикӕйӕ. Беслӕны хъӕуы та арӕзт ӕрцӕудзысты бӕхты ерыстӕ. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕй фӕстӕмӕ ма адӕм фендзысты цымыдисаг хабар. Мыхуыры рауадздзысты посты маркӕтӕ ӕмӕ юбилейон ӕхцатӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ кадджын ӕмӕ егъау кӕй уыдзӕн. Уӕдӕ ма нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ Мӕскуыйы патриарх Кирилл дӕр. Куыд уынут, афтӕмӕй 2002 ӕмӕ 2002 дыккӕгӕм азмӕ нӕ республикӕ ацы бӕрӕгбоны фӕдыл бӕстонӕй бацархайдзӕн. Ацы проекты программӕйы мадзӕлттӕ цӕудзысты ӕртӕ боны. Ныры онг ӕппӕт ацы цӕттӕгӕнӕн хъуыддӕгтӕ ӕмбӕрстгонд цӕуынц паддзахады уӕнгтӕм.